bësse Kanéil drop, dat ass emol ganz wichteg. Dat heescht, komm mol heihinner, ech man elo e bësse Kanéil do drop, dass dat och gutt schmaacht. Voilà, zack, zack, bëssen op de Räis. Also dat gesäit wierklech ganz lecker aus, dat Ganzt do. Hues de Noix de Saint-Jacques gär? Jo, muss net sinn, mee et ass awer ze iessen. Ok, da géif ech soen, dann loosse mol schmaachen an e gudden Honger dir. An dann mol eng kleng, weess du mol eng Kéier sou wéi dat schmaacht. Komm mol sou eng Noix de Saint-Jacques eran. Also dat misst eigentlech ganz gutt sinn. E bësse Kanéil ass natierlech drop, mee dat misst awer ganz gutt sinn, oder? Dat ass ze iessen. Also dat muss de ganz opiessen. Ech mengen dat kritt en hin. Eis Prüfung haut, also mol eng méi einfach fir eise Student, oder? Dat ass déi nei vum Shakira mam Rihanna. An nach ëmmer gutt? Jo, de Kanéil ass e bëssen. Du kucks awer e bësse komesch. Kucken ëmmer esou. Ja, eisen Student. Ech muss hei. Kann ech dat och vermëschen, ne? Du kanns alles vermëschen, jo, natierlech. Jo, du däerfs alles vermëschen, dat ass kee Problem. Ja, dat geet villäicht méi séier. Ja, ech mengen, du kanns och, kuck mol hei nach e bëssen hei. Jo, mat e bësse Kanéil drop, dat schmaacht dat jo net. Du muss awer nach eppes schmaachen, ne? Ja. An lass. Also de Problem do ass de Kanéil, oder? Awer dat ass awer iessbar. Muss jo soen, du gëss awer net esou gestrooft wéi gëschter elo. Nee. Du ass och besser. Drohungen hei. Ach nö, wou dann? Du ass haut de Moien iwwregens mat enger Bensinnspann hänke bliwwen, ne? Wéi ass dat geschitt? Wéi konnt dat geschéien? Jo, net tanke goen, ne? Wat mengs de, dat ging nach duer goen? An d'Tankstellen all mat zou, jo dann. En ësst och net sou propper wéi mer hei gesinn. Du erwaards och vill vu mir. Sou, mir sinn e bësse lo gesprongen an der Zäit an d'Sauerei ronderëm ass ëmmer méi. Wat ass dat Schlëmmst un där Prüfung? Kal an Kanéil an kale Fësch an am Fong alles. Sou, mir sinn erëm e puer Momenter méi spéit an iergendsdwéiten Teller. Et gëtt net manner. Mee du weess jo, et geet ëm Rockefil-Ticketen. Vergiess dat ni, et geet ëm Rockefil-Ticketen. Mhm. Jo. Wéi stéiwel ass dat do? Weider geet et hei. Wéi gesäit aus de Moment? Ass net seriös. Oh. De Kanéil hänkt mer zum Hals eraus. Gell? Oh nee. Du däerfs elo net scheiteren, ne? Nee, nee. Komm, dat bësse packs de elo nach. Deng Mamm huet gëschter schonn e Geck mat der gemaach. Ja, voilà, geet duer. Dat heescht, deng Mamm huet richteg Geck mat der gemaach? Mhm. Ja, mee si ass gewinnt schaarf z'iessen an jo. Mee gutt. Relatioun mat den ugeklote Wilmes a Scheer ugeet. Zwee Zeien, de Marcel Weydert an de Manon Schockweiler, hätte sech nämlech an de leschte Verhandlungen därmoossen a Widderspréch verwéckelt, datt et méiglech wier, datt si net méi just als Zeie fungéieren, ma selwer ugeklot ginn. Der Defense no wier deen Ament de Prozess géint de Marc Scheer an de Georges Wilmes de facto eriwwer. A senger Ried zur Lag vun der Natioun huet den US-President Barack Obama hënt en zouversiichtleche Bléck op d'US-Wirtschaft. Ja. Da maache mer erëm e Sprong hei no vir. An wéi gesäit aus mat dengem Teller? Ech hunn et bal gepackt. Jo, bal gepackt, effektiv. Do ass nach e bëssen eppes dran. Komm, eng Forschett muss de nach huelen. Eng gutt Forschett voll mat kalen Noix de Saint-Jacques respektiv Kanéil, dee mer drop gemaach hunn. Voilà, an da géif ech mengen, voilà, dat gesäit dach mol gutt aus. Wéi fillt et sech un? Nach ëmmer ganz, ganz schlëmm? Komm, schléck of an da sinn d'Nolauschterer live, live mat dobäi, wéi s du et gepackt hues, déi nächst Prüfung. Okay. Eent, zwee. Komm, mir musse viru man. Meng, meng, Sen meng Sendezäit leeft. An En huet et gepackt! Gratulatioun! Déi nächst Eekelprüfung ass bestanen! Da freet mech awer. Dëse Video dovunner natierlech ënner xl.eldo.lu an du hues deng Ticket esou gutt wéi an der Täsch, héier. Jo, Gratulatioun! Merci. Yeah.